J'aime la nuit avec passion. Je l'aime comme on aime son pays ou sa maîtresse, d'un amour instinctif. Profond, invincible. Je l'aime avec tous mes sens, avec tous mes yeux qui la voient, avec mon odorat qui la respire, avec mes oreilles qui en écoutent le silence, avec toute ma chair que les ténèbres caressent. Les alouettes chantent dans le soleil, dans l'air bleu, dans l'air chaud, dans l'air léger des matinées claires. Le hibou fuit dans la nuit, tache noire qui passe à travers l'espace noir, et, réjoui, grisé par la noire immensité, il pousse son cri vibrant et sinistre. Le jour me fatigue et m'ennuie. Il est brutal et bruyant. Je me lève avec peine, je m'habille avec lassitude, je sors avec regret, et chaque pas, chaque mouvement, chaque geste, chaque parole, chaque pensée me fatigue, comme si je soulevais un écrasant fardeau. Mais quand le soleil baisse, une joie confuse, une joie de tout mon corps m'envahit. Je m'éveille, je m'anime. À mesure que l'ombre grandit, je me sens tout autre, plus jeune, plus fort, plus alerte, plus heureux. Je la regarde s'épaissir, la grande ombre douce tombée du ciel. Elle noie la ville comme une onde insaisissable et impénétrable. Elle cache, efface, détruit les couleurs, les formes, étreint les maisons, les êtres, les monuments de son imperceptible toucher. Alors j'ai envie de crier de plaisir, comme les chouettes, de courir sur les toits comme les chats. Et un impétueux, un invincible désir d'aimer s'allume dans mes veines. Je vais, je marche, tantôt dans les faubourgs assombris, tantôt dans les bois voisins de Paris, où j'entends rôder mes sœurs les bêtes et mes frères les braconniers. Ce qu'on aime avec violence finit toujours par vous tuer. Mais comment expliquer ce qui m'arrive? Comment même faire comprendre que je puisse le raconter? Je ne sais pas, je ne sais plus. Je sais seulement que cela est, voilà. Donc hier, était-ce hier? Je ne sais pas. Hier, je sortis comme je fais tous les soirs après mon dîner. Il faisait beau, doux. Très chaud. En descendant vers les boulevards, je regardais au-dessus de ma tête le fleuve noir et plein d'étoiles, découpé dans le ciel par les toits de la rue, qui tournait et faisait onduler comme une vraie rivière sur ruisseau roulant des astres. Tout était clair dans l'air léger, depuis les planètes jusqu'au bec de gaz. Tant de feux brillaient là-haut et dans la ville que les ténèbres en semblaient lumineuses. Sur le boulevard, les cafés flamboyaient. On riait, on passait, on buvait. Je gagnais les Champs-Élysées, où les cafés-concerts semblaient des foyers d'incendie dans les feuillages. Les marronniers frottés de lumière jaune avaient l'air peint, un air d'arbre phosphorescent. Et les globes électriques, pareils à des lunes éclatantes et pâles, à des œufs de lune tombés du ciel et à des perles monstrueuses, vivantes, faisaient pâlir sous leur clarté nacrée, mystérieuse et royale, les filets de gaz, de vilains gaz sales, et les guirlandes de verres de couleur. Je m'arrêtais sous l'arc de triomphe pour regarder l'avenue, la longue et admirable avenue étoilée allant vers Paris entre deux lignes de feu, et les astres là-haut, inconnus, jetés au hasard dans l'immensité où ils dessinaient ces figures bizarres qui font tant rêver. J'entrais dans le bois de Boulogne et j'y restais longtemps, longtemps. Un frisson singulier m'avait saisi, une émotion imprévue, puissante,
une exaltation de ma pensée qui touchait à la folie. Je marchai longtemps, puis je revins en ville. Quelle heure était-il quand je repassais sous l'arc de triomphe? Je ne sais pas. La ville s'endormait et des nuages, de gros nuages noirs, s'étendaient lentement sur le ciel. Pour la première fois, je sentis qu'il allait arriver quelque chose d'étrange, de nouveau. Il me sembla qu'il faisait froid, que l'air s'épaississait, que la nuit, que ma nuit bien-aimée, devenait lourde sur mon cœur. L'avenue était déserte maintenant. Seuls deux sergents de ville se promenaient auprès de la station des fiacres, et sur la chaussée, à peine éclairée par des becs de gaz qui paraissaient mourants, une file de voitures de légumes allait aux halles. Elles allaient lentement. Chargées de carottes, de navets et de choux, les conducteurs dormaient, invisibles. Les chevaux marchaient d'un pas égal, suivant la voiture précédente, sans bruit, sur le pavé de bois. Devant chaque lumière du trottoir, les carottes s'éclairaient en rouge, les navets s'éclairaient en blanc, les choux s'éclairaient en vert, et elles passaient l'une derrière l'autre, ces voitures rouges, d'un rouge de feu, blanches d'un blanc d'argent, vertes d'un vert d'émeraude. Et je les suivis, puis je tournai par la rue Royale et revins sur les boulevards. Plus personne, plus de cafés éclairés. Quelques attardés seulement qui se hâtaient. Je n'avais jamais vu Paris aussi mort, aussi désert. Je tirai ma montre, il était 2 heures. Une force me poussait, un besoin de marcher. J'allais donc jusqu'à la Bastille. Là, je m'aperçus que je n'avais jamais vu une nuit si sombre, car je ne distinguais pas même la colonne de Juillet dont le génie d'or était perdu dans l'impénétrable obscurité. Une voûte de nuages épaisse comme l'immensité avait noyé les étoiles et semblait s'abaisser sur la terre pour l'anéantir. Je revins. Il n'y avait plus personne autour de moi. Place du Château d'Eau, pourtant, un ivrogne faillit me heurter, puis il disparut. J'entendis quelque temps son pas inégal et sonore. J'allais. À la hauteur du faubourg Montmartre, un fiacre passa, descendant vers la Seine. Je l'appelai. Le cocher ne répondit pas. Une femme rôdait près de la rue de Rouault. « Monsieur, écoutez donc !» Je hâtai le pas pour éviter sa main tendue. Puis, plus rien. Devant le vaudeville, un chiffonnier fouillait le ruisseau. Sa petite lanterne flottait au ras du sol. Je lui demandai « Quelle heure est-il, mon brave ?» Il grogna « Est-ce que je sais, je n'ai pas de montre. » Alors je m'aperçus tout à coup que les becs de gaz étaient éteints. Je sais qu'on les supprime de bonne heure, avant le jour, en cette saison, par économie. Mais le jour était encore loin, si loin de paraître. Allons aux Halles, pensais-je, là au moins je trouverai la vie. Je me mis en route, mais je n'y voyais même pas pour me conduire. J'avançais lentement, comme on fait dans un bois, reconnaissant les rues en les comptant. Devant le Crédit Lyonnais, un chien grogna. Je tournai par la rue de Gramont, je me perdis. J'errai, puis reconnus la bourse aux grilles de fer qui l'entoure. Paris entier dormait, d'un sommeil profond, effrayant. Au loin pourtant, un fiacre roulait, un seul fiacre, celui peut-être qui avait passé devant moi tout à l'heure. Je cherchais à le joindre, allant vers le bruit de ses roues, à travers les rues solitaires et noires, noires, noires comme la mort. Je me perdis encore.
Où étais-je? Quelle folie d'éteindre si tôt le gaz! Pas un passant, pas un attardé, pas un rôdeur, pas un miaulement de chat amoureux, rien. Où donc étaient les sergents de ville? Je me dis, je vais crier, ils viendront. Je criai. Personne ne répondit. J'appelais plus fort. Ma voix s'envola, sans écho, faible, étouffée, écrasée par la nuit, par cette nuit impénétrable. Je hurlai. Au secours! Au secours! Au secours! Mon appel désespéré resta sans réponse. Quelle heure était-il donc? Je tirai ma montre, mais je n'avais point d'allumette. J'écoutais le tic-tic léger de la petite mécanique avec une joie inconnue et bizarre. Elle semblait vivre. J'étais moins seule. Quel mystère! Je me remis en marche comme un aveugle en tâtant les murs de ma canne. Et je levai à tout moment les yeux vers le ciel, espérant que le jour allait enfin paraître. Mais l'espace était noir, tout noir, plus profondément noir que la ville. Quelle heure pouvait-il être? Je marchais, me semblait-il, depuis un temps infini, car mes jambes fléchissaient sous moi, ma poitrine haletée, et je souffrais de la faim horriblement. Je me décidai à sonner à la première porte cochère. Je tirai le bouton de cuivre et le timbre tinta dans la maison sonore. Il tinta étrangement comme si ce bruit vibrant eût été seul dans cette maison. J'attendis. On ne me répondit pas. On n'ouvrit point la porte. Je sonnai de nouveau. J'attendis encore. Rien. J'eus peur. Je courus à la demeure suivante, et 20 fois de suite, je fis résonner la sonnerie dans le couloir obscur où devait dormir le concierge. Mais il ne s'éveilla pas. Et j'allai plus loin, tirant de toutes mes forces les anneaux ou les boutons, heurtant de mes pieds, de ma canne et de mes mains les portes obstinément closes. Et tout à coup, je m'aperçus que j'arrivais aux halles. Les halles étaient désertes, sans un bruit, sans un mouvement, sans une voiture, sans un homme, sans une botte de légumes ou de fleurs, elles étaient vides, immobiles, abandonnées, mortes. Une épouvante me saisit. Horrible. Que se passait-il? Oh mon Dieu, que se passait-il? Je repartis. Mais l'heure, qui me dirait l'heure? Aucune horloge ne sonnait dans les clochers ou dans les monuments. Je pensais, je vais ouvrir le verre de ma montre et tâter l'aiguille avec mes doigts. Je tirai ma montre. Elle ne battait plus. Elle était arrêtée. Plus rien, plus un frisson dans la ville. Pas une lueur, pas un frôlement de son dans l'air. Rien. Plus rien, plus même le roulement lointain du fiacre. Plus rien. J'étais au quai et une fraîcheur glaciale montait de la rivière. La Seine coulait-elle encore? Je voulus savoir, je trouvai l'escalier, je descendis. Je n'entendais pas le courant bouillonner sous les arches du pont. Des marches encore, puis le sable, de la vase, puis de l'eau. Je trempais mon bras. Elle coulait. Froide, presque gelée, presque tarie, presque morte. Et je sentais bien que je n'aurais plus jamais la force de remonter et que j'allais mourir là, moi aussi, de faim, de fatigue et de froid. Si cela vous a plu, vous pouvez retrouver d'autres histoires et poésies sur ma chaîne Entendre Lire.